Saba namazına turğanı içün ceza. İşğalciler, Aqmescitte tutulıp, Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep, terrorizmde qabaatlanıp apiske alınğan Osman Arifmemetovğa SİZOda 44 intizam cezasını belgilegen. Bunı advokat Aleksey Ladin Rusiyeniñ Cenübiy arbiy mahkemesiniñ toplaşuvından soñ haber etti. Ceza intizamları aqqında Arifmemetov tek yaqında bilgen. Ceza intizamları em Aqmecit, em de Rostov SİZOsında qayd etilgen. Bir qaç kere soyunmağa razı olmağanı içün qalğan seferler er kes yuqlağanı vaqıt turıp namaz qılğanı, SİZO nizamını boza dep sayılğan. Ogolyat opredelennıye çasti tela pri dosmotre, a takje soblüdat rejim sodержания, to est kogda on noçyu vstayot dlâ togo, çtoby proçitat namaz, videokamera fiksiruet naruşeniye rejima sodержания, tak kak v noçnoye vremâ on ne doljen, tak skajem, bodrstvovat, da, v svyazi s etim emu obyavlyayut vıgovor, çto printsipialno, on ob etih vzıskaniyah daje ne znaet. V nastoyaşçeye vremâ Vzıskaniya vse, krome şesti, pogaşenı. Mnoy napravlen advokatskiy zapros s trebovaniyem oznakomitsa s etimi distsiplinarnımi proizvodstvami, kotorıye, bezuslovno, budut obžalovanı. Bugün işğalciler mahkemesinde Osman Arifmemetovnen beraber Enver Ametov, Eskender Suleymanov, Rustem Şeyhaliyev ve Yaşar Muedinovnıñ davaları baqılmaq kerek edi. Olar episi 2019 senesi mart ayında kütleviy polis taramaları neticesinde daa diger 25 qırımtatarınen beraber tutulğan edi. Üç qadıdan biri hastalanğanı içün mahkeme oturışını iyünniñ yedisine qaldırğanlar. Qırımdan 700 kilometr yol keçip, mabüslerge qol tutmağa barğan aqrabasını mahkeme salonına keçirmegenler. Argumentirovali eto absolyutno neponâtno çem. Çelovek, kotorıy sidel na kontrolno-propusknom punkte i osushchestvlyal registratsiyu teh lits, kotorıye pribıli v zdaniye Yujnogo okrujnogo voyennogo suda, nam ne predstavlyalsâ, nikakih opoznavatelnyh znaçkov, udostovereniy ne predstavlyal i na nyom ne imelos. On byl bez sootvetstvuyuşçey forme, v obıçnoy rubaşke, v obıçnoy grajdanskoy kurtke. Kto eto byl, nam neizvestno. Rodstvennikov ne propuskali, obyasnyaya, ssılayas na kakoy-to, na kakoye-to nevedomoye rasporyajeniye neponâtno kogo. Na çetıre. Na çetıre? Da, srazu. İşğalciler OOS alanında üç qasabanı ateşke tutqan, bir qaç kere Donetsk vilâyetiniñ Novgorodskoye köyü 82 kalibrlı mayınlar ile ücüm etilgen. Bunen beraber, Katerinovka ve Peski qasabaları granata atıcı ve qurşun atıcı tertibatları ile ateşke tutulğan. Бойових втрат серед військовослужбовців Збройних сил України немає. На обстріли противника наші військові відкривали вогонь у відповідь. Українська сторона СКК, використовуючи координаційний механізм, оперативно реагувала на порушення через СММ ОБСЄ. Станом на 7 годину ранку 2 червня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військовослужбовці контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил. Avropanı qapattılar, Qırımğa uçacaqlar. Rusiye ve Beyazrusiye işğal etilgen Qırımğa uçuşlarnı muzakere ete. Bunı Beyazrusiyeniñ tanılmağan prezidenti Aleksandr Lukaşenko Moskva ile işbirlik meselelerine bağışlanğan muşaverede ayttı. Onıñ sözlerine köre, Beyazrusiye nazirleri yañı uçuş reysi açılmasınen bağlı çalışmalar başlatqan. Bunen beraber Lukaşenko Mishorda olarnıñ şifahanesi olğanı ile maqtanğan, amma Ukraina ve Avropa Birliginiñ sanktsiyaları olğanı içün anda barıp olamayıq dep şikâyet etti. Onıñ içün Putinge yardım sorap muracaat etken. И я Путину сказал, я прошу тебя, ты подумай, как нам попасть в Крым. Сегодня я хотел бы задать вопрос Зеленскому. Ну, а при желании полететь в Крым, мне как сегодня? Только через Россию. Поэтому мне придется президента Путина попросить, чтобы он как-то меня отвез в Крым. Может, мы э, на той шхуне, что мы переговоры вели, с ним сядем и пройдем в Крым. Ukraina Tış işleri nazirliginde Lukaşenkonıñ sözlerini provokatsiya ve Qırım işğalini tanıma ıntıluvı olaraq tanıylar. Beyazrusiye Ukrainağa ait yarımada ile uçuşlarnı başlatsa, sanktsiyalar quvetleştirilecek, dep qayd etti Ukraina Tış işleri naziriniñ birinci muavini Emine Ceppar. Ми діятимемо миттєво проти будь-яких спроб легітимізувати окупацію Криму Росією. Проти будь-яких намагань нав'язати контакти з так званими ЛНР чи ДНР. І якщо хоч один літак білоруської авіакомпанії опиниться на території окупованого Криму, санкції будуть неминучі з усіма негативними наслідками. Efsaneviy avaliman yerinde Rusiye kolonizatorları içün mesken. Aqmescitniñ cenübinde yerleşken Zavodskoye avalimanı yerinde işğalciler çoq qatlı evler qurmağa niyetlendi. Aynı bu avalimanda efsaneviy uçucı as Amethan Sultan uçmağa ögrendi. Bu avalimandan ukrain pilotları Afrikağa barışıq missiyaları ile uçqan ediler. Universal Avia şirketiniñ vertolötları Qırımdan Antarktidağa qadar çalışa edi. Birazdan ise bu yerde yañı köçken rusiyeliler içün yañı mikrorayon peyda olacaq. Amma yerli sakinlerni böyle deñişmeler quvandırmay. Вы что тогда наши гаражи снесете, да? Так получается? А земля-то у меня приватизирована там. Как вы думаете? Я отрицательно. Меня устраивает то, что даже аэропорт, пусть там и самолеты, вертолеты летают, мне не, не мешают. Просто приятно. Где потом люди будут заниматься тем же парашютным спортом? В аэропорт центральный далеко ездить. Не совсем удобно. Если это не будет вредить, если у нас достаточно в нашем Крыму будет воды и канализации, это у нас большой вопрос. Bazı insanlar qurucılıq başlatılsa, etrafta infrastruktura olar dep tüşüne. Пусть строят. У меня здесь недалеко дом, но все равно. Лишь бы дороги были хорошие. Это транспорт. Ну, работникам, конечно, плохо. Ну, что сделаешь? Если надо, значит надо. İşğalcilerge avaliman kerekmey olğanı çoqtan belli oldı. İşğalden evel bunda ukrain pilotları idmanlar keçire edi. Soñki 6 yıl devamında Universal Avia şirketi faaliyet kösterip olması içün işğalcilerden asla maddiy yardım alıp olamay edi. Para tek ukrain timsallerini yoq etip yerinde Rusiye bayraqlarını sızmaq içün boyağa para ayırğanlar. Avaliman hadimleriniñ Putinge yapqan video muracaatı da fayda ketirmedi. И в каком ракурсе планируется Keçken kün devamında Ukrainada 2205 yañı COVID-19 hastası tasdıqlandı. Olar arasında 104 bala ve 85 tibbiyet hadimi. Kiyev kene de hastalıq tarqalması boyunca lider 473 insan Çin virusına oğrağan. Kiyev, Harkov ve Zaporojye vilâyetlerinde de hastalıq tez tarqalmaqta. Lugansk, Poltava ve Kirovograd vilâyetlerinde hastalarnıñ sayısı 35-ten az. Ukraina boyunca hastalıq ağırlaşması neticesinde aman-aman 1300 kişi hastahanege tüşken. 158 hasta Çin virusını yeñip olamağan. Evel hasta olğan 9,5 biñ kişi tüzelgen. İşğal etilgen Qırımda 99 yañı koronavirus hastası, 41 adam hastalıq ağırlaşması ile hastahanege tüşken, 6 kişi keçingen, 117 evel hastalanğan tüzelgen. Avropa komissiyası kene de pandemiya şaraitlerinde keçecek yaz mevsimi devamında seyahatlar içün yañı qaidelerni taqdim etti. Planğa köre Avropa Birliginiñ aşılama yaptırğan grajdanları Avropa Birliginiñ bir devletinden başqa devletine keçken vaqıt testten keçüv ya da karantinde bulunuv mecburiyetinden boşatıla. Це вже практикується в багатьох державах-членах ЄС, і це не повинно залежати від того, звідки або куди ви їдете. Mayıs ayında Avropa Birligi memleket azaları kovid sertifikatlarını kirsetmege qarar aldı. QR-kod vastasınen insan aşılamadan keçkenmi, soñki testten keçüv neticesi nasıl edi ya da ne vaqıt insan COVID-19 hastalığından tüzeldi kibi malümat saqlanacaq. Bu sertifikatlar iyünniñ birinden kirsetilecektir. Aşılamanıñ ekinci dozasını seyahatqa eki afta qalğanda yapqanlar iç bir sıñırsız seyahat yapa bile. Başqaları içün olar nasıl zona tüsünde olğanına köre qaideler çalışacaqtır. Коли ви виїжджаєте з зеленої зони, ніяких обмежень бути не повинно. Якщо це помаранчева зона, вас можуть тільки попросити пройти тест. А якщо ви приїдете з червоної зони, вас можуть помістити на карантин, поки ви не отримаєте негативний результат тесту. Карантин не повинен застосовуватися, якщо у вас є сертифікат. Avropa komissiyası testler kerçek olğan müddetini de belgiledi. Ми пропонуємо, щоб тести ПЛР вважалися дійсними протягом трьох діб, а швидкі тести на антитіла, якщо їх приймають держави-члени ЄС, протягом 48 годин. Avropa komissiyası yeşil kövid sertifikatı olğan ana-babalarnıñ çağına yetmegen balalarını karantinge yerleştirmemege qararına keldi. Altı yaşına qadar balalarnı da testten keçüv mecburiyetten boşatmağa niyetleneler.